ағай, мен сен үшін неге қалам, сен де мен үшін неге қал. Қиын емес көмек үшін қала салам, осылай үлесімді қоса алам. WhatsApp-қа кіргім келмей, паника емес керек. Далаға шыққым келмейді, маска табу керек. Қымбат маска таққым келмейді, сосын оны тастау керек. Лучше үйде жатып барып кітап оқып, қол жуып, спорт иммунитет деп жүру керек. Қой. Давай мен сен үшін неде қалам, сен де мен үшін неде қал. Қиын емес көмек үшін қала салам, осылай өресімді қоса алам.